Tātou tō te momotu, tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau o tā tātou veʻa. ʻA ara i te ʻohipa tāviriraʻa moni nā roto i te rāveʻa o te niuniu ʻāfaʻi parau, e fānaʻo mai tātou te ʻohipa i orahia mai e Maire i te mahana pae i maʻiri aʻe nei. Nō te fāriʻi i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā i te matahiti 2027, tītauhia e faʻaineine 25 tahua tōʻaroraʻa i Faʻaʻā i te fare haʻapiʻiraʻa Henri Hiro tātou, ʻua tupu te tuʻuraʻa ʻōfaʻi i te hī mātāmua nō te patu i te hōʻē tahua nō te tāʻiriraʻa pōpō niʻa i te ʻairaʻa māʻa. Hōroʻa i te parau i te uʻi ʻāpī nō te faʻatiʻa i te tumu parau o te ʻātōmī, te ʻohipa ia i tupu i teie poʻipoʻi nei i roto i te peho o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, 10 rātou piahi tei ʻōrero atu nō teie tataʻuraʻa. ʻĀpī tūʻaro faʻahoperaʻa i teie veʻa i Mataia, roto i te tei nō Te Horo, ʻua tupu te umeumeraʻa i rotopū i te mau piahi nō te tataʻuraʻa hoe vaʻa a te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua USSP. E iritiraʻa i teie veʻa nā tātou, e ʻere i te ʻohipa Maire, inaha hoʻi, mahana pae i maʻiri, nā te hōʻē piʻiraʻa nā roto i te niuniu ʻāfaʻi parau i taui roa i te oraraʻa o Maire. Hōʻē taʻata tei tāniuniu atu iāna mā te haʻavare, e rave ʻohipa ʻoia nā te fare moni Socredo, ʻua ani i te mau nūmera huna neneʻihia i niʻa i tāna tāreta, nō te ʻeiā atu, 72,000 farāne. E hiʻo mai tātou iā Maire, ʻo tei faʻatiʻa nei i te fifi i tupu i niʻa iāna, iā Rarahau Mahaʻa Chong e ʻo Sam Teinauri. E terā taime faʻanaho ai ʻo tāʻu māʻa roto i te pereʻoʻo, taime nei te hōʻē niuniu. Hiʻo atu ra vau te nūmera, haʻamataraʻa i hōʻē mea taʻata ʻo ʻaita paʻi mātou. Allô, nā mea nei terā taʻata iāʻu, e Socredo. Tē vai ra tā ʻoe carte iho iā ʻoe? Nā te roa, e, heru, pāheru atu ra vau, roaʻa mai nei. E, teie tāʻu carte. Nehenehe ʻoe e taiʻo mai terā mau parau nūmera i niʻa iho te carte. Taiʻo atu ra vau terā mau parau nūmera i niʻa iho te carte. Raccrocher atu ra ʻōna tāna vini. Haʻiti atu ra vau tāʻu mau parau tamariʻi. Nā mea nei hōʻē nuʻa iāʻu ē, Mami, terā paʻi nūmera. E ʻere nā Socredo. Ha? ʻO te aha? Parce que nā Socredo, haʻamata ʻōna 40. Mai terā, ʻaita 40 nā mua, 87. E ʻere atu nā rā, ia. E ʻere vau te haʻamata, e riʻariʻa, e ʻohipa tupu. Nā mea nei parau tamariʻi, faʻahaere paʻi porter plainte, ʻua mutu e farāni. Haere atu ra vau i ʻō, faʻatiʻa pauroa atu ra te ʻohipa tupu. ʻUa pata atoʻa ʻōna te hōhoʻa, terā mūtaʻi, ʻua pata ʻōna te hōhoʻa pauroa. Moni rē, haere atu ra vau te mea fare moni. Socredo mai terā, jamais paʻi rātou niuniu, mai terā. Patapata atu ra ʻōna roto tāna machine, i te ʻiriā, i te ʻāhia, 72 000 tāna tātara. ʻO niʻa iho paʻi terā compte. Voilà. Ia, ça veut dire, ia, moni retraite hoʻi terā, ʻaita e moni vaha. Pau, nā terā pauroa. Nō te mea, ʻaita e māuruuru te mau ʻohipa tāna i rave, e? E, ʻo roa, ʻua tupu terā ʻohipa i niʻa iho iāʻu, e nehenehe atoʻa paʻi tupu i niʻa iho i te tahi mau parau matahiapo, terā, fuʻu paʻi rātou i ara mai te tahi nei. Terā e te tahi parau poto nā tātou, ʻua pāpū, ʻua nōmino te tōmite faʻatere o te Tahiti manureva Air Tahiti Nui iā Lionel Guérin, tāne ei raʻatira ʻāpī, ʻo tei mono atu i te mea tahito iā Philippe Marie. ʻUa ʻitehia ʻo Lionel Guérin ei raʻatira tahito nō te taiete Air France, i muri mai ʻua amo atoʻa ʻoia i te tiʻaraʻa peretiteni raʻatira i te taiete Air Moana i teie mahana. Lionel Guérin, tā mātou manihini, tā ʻoutou atoʻa e fānaʻo mai i roto i tā tātou veʻa reo farāni, ʻa rauē. Tere tātou i Faʻaʻā, mai tei faʻahitihia i fāriʻi ʻo Pōrīnetia i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā i te matahiti 2027. E nō te faʻaʻōhie i te mau tataʻuraʻa, ʻua tiʻa atu te faʻatere hau nō te paturaʻa George Chan i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Henri Hiro nō te tuʻuraʻa i te ʻōfaʻi tihi mātāmua nō te patu i te hōʻē fare nō te fāriʻi i te feiā tāʻiri pōpō niʻa i te ʻairaʻa māʻa ping-pong e te tāʻiriraʻa pōpō pererau badminton. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Juliano Tautu e ʻo Oriano Tefau. 25 rahiraʻa tahua tūʻaro e tītauhia e faʻaineine nō te fāriʻi i te heiva nui nō Pātitifā. I ʻō nei i Faʻaʻā, tāpiri noa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Henri Hiro, e patuhia te hōʻē fare tūʻaro nō te tataʻuraʻa tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa e te tāʻiriraʻa pōpō pererau. I Pīraʻe, tē nuʻu atoʻa ra te tāpura ʻohipa i niʻa nei i te tahua nō Pater, ʻaore rā, i te tahua nō Fautauʻa. I te mea hoʻi, i teie noa matahiti i muri nei e tupu ai te heiva nui, e mea iti roa te mau paturaʻa ʻāpī e faʻanahohia, ʻua faʻaotihia e rave noa i te mau tātaʻiraʻa. 13 miria te tāpura faufaʻa nō te mau paturaʻa, piri te 4 miria amohia e te hau nui, e te toeʻa amohia e te hau fenua. E mea tātuhaʻa maitaʻihia te mau tereraʻa ʻohipa. E tē vai ra hoʻi ïa te pae o te hau fenua, tē vai ra nā rātou e faʻaineine i teie mau paturaʻa. Tē vai atoʻa i te COPF, te tōmite nō te mau māʻona. E nā rātou ïa faʻaineine i teie mau māʻona ʻia nehenehe tātou e rē. E ʻo mātou te tōmite faʻaineine i te mau, i te tūʻaro Pātitifa, nā mātou ïa e haʻa i te mau puhapa nei, i te mau utaraʻa nei, te fānaʻo, te tāmāraʻa o teie mau māʻona, e ʻia fāriʻi atoʻa teie nūnaʻa e haere mai nei i Tahiti, i teie matahiti i muri. ʻIa au te rahiraʻa o te mau tahua e haʻamaitaʻihia, hōʻē tuhaʻa faʻataʻahia nō te mau faʻaineineraʻa, e te tahi tuhaʻa nō te mau tataʻuraʻa. E ʻia au te mau tohuraʻa, e ineine te tahua Pater i te hopeʻaraʻa nō teie matahiti, ʻāreʻa te toeʻa o te mau tahua, e tīaʻi ïa i te ʻōmuaraʻa nō te matahiti 2027. On a un calendrier qui est très serré, on le savait dès le début. Tē vai ra tā mātou tārena i faʻanaho mai, tītauhia e ʻāpeʻe i te reira, inaha tā mātou e tītau ra, ʻia tupu maitaʻi te tereraʻa ʻohipa, ʻua ruru mātou e te mau taiete, tē tiʻaturi ra mātou i te tārena. Des parties prenantes, donc on est assez confiant quand même sur le calendrier. I te pae hopeʻa o te mau paturaʻa, teie atu ra ïa te huru o te mau tahua e faʻanahohia nō te heiva nui nō Pātitifa, terā rā, i muri mai i teie heiva, e faʻanaho atoʻa te mau ʻāmuitahiraʻa, te mau tāʻatiraʻa, e tae noa atu i te mau fare haʻapiʻiraʻa i teie mau tahua. E mai te mau pō atoʻa, e iriti mai na tātou i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Haʻamata mai tā tātou i Pīraʻe, roto i te ʻānaʻiraʻa o te feiā e horo nei nō teie māʻitiraʻa, tē tītau faʻahou nei ʻo Tilda Garbut Harehoe i te tiʻaraʻa tāvana nō te toruraʻa o te taime, ʻua riro hoʻi teie vahine ei mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e mero atoʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, muri mai te faʻatuhaʻaraʻahia i te tiʻaraʻa faʻatere haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaō ʻoia iāna i roto i te oraraʻa poritita, ʻua hau i te 20 matahiti i te maoro, e noa atu, ʻua faʻaoti te tāvini huiraʻatira e Oscar Temaru e turu iā Tevaiti Pomare i Pīraʻe, ʻua faʻaoti atoʻa ʻo Tilda e horo atoʻa nā niʻa i te tāpura tāvini huiraʻatira, haʻapāpūraʻa Jantino Rua, Atena Milka. Fānauhia i Pīraʻe, mai tōna nā metua e te mau metua nā muri mai, ʻua ora noa na ʻo Tilda Garbut Harehoe i roto iā Parenui, ʻa 72 matahiti i teie nei. Mai te ʻāvaʻe tenuare ra, tē tere nei ʻoia i tāna mau ʻāpeʻe tāpura i roto i te mau aroā, mātau maitaʻihia iāna, te tūʻaro, te ʻohipa, te nohoraʻa nei, te oraraʻa ʻāmui, e te vai atu ra, ʻua rau tāna mau ʻōpuaraʻa. I mua ra i te toparaʻa o te nūmera o te mau ʻaiū fānau ʻāpīhia e te maraʻaraʻa o te mau matahiapo i Pīraʻe, tītauhia e ʻimi i te mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa. I roto teie ʻoire, tē vai ra hōʻē utile bus. Faʻaʻohipa atu iāna, nā mua roa atu nō tō mātou matahiapo. Haere atu ia rātou, mahana piti e mahana maha, e haere terā utile bus, haere iho ia rātou, nō te ani e aha tā ʻoutou hinaʻaro. I te matahiti 2004 ra, i te tau o te taui, tō Tilda Harehoe haʻamataraʻa i te poritita. Matahiti 2014 ra, riro mai ai ʻoia ei upoʻo tāpura nō te hororaʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i Pīraʻe. Faʻatere haʻapiʻiraʻa faʻatuhaʻahia, tē tiʻa nei ʻo Tilda i roto i te pupu tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Peretiteni nō te pū CIDFF, ʻo tē ʻāpeʻe nei i te mau vahine i te mau ʻutuāfare, oraraʻa fifi tō rātou, e mataʻitehia ʻo Tilda Harehoe i roto i te oraraʻa tōtiare. I roto iāʻu, e ʻite hoʻi vau te mau tāreni, le talent, les dons, e hinaʻaro vau e tuʻu faʻahou i mua teie nūnaʻa, nō te tauturu ia rātou. Et cette main de servir. Tāvini a Pīraʻe, te iʻoa ia o te tāpura arataʻihia e Tilda Garbut Harehoe, teie atoʻa tāna māʻitiraʻa hopeʻa roa. Haere te hopeʻa, e si tē vai ra tōʻu feruriraʻa maitaʻi faʻahou, e tārima vau te mau puta, terā ia tāʻu hinaʻaro, ā. Terā mai Pīraʻe, e tātou i Papeʻete, tē horo atoʻa nei te pupu here ʻāiʻa, ʻua tiʻa te tāpura here ʻāiʻa Te Nūnaʻa Tumu ʻIa Ora, arataʻihia nei e Mahinui Temarii, tāna ʻōpuaraʻa te faʻatītīʻaifaroraʻa ia i te parau o te ʻōpereraʻa pape, te faturaʻa fare tōtiare, e te faturaʻa fenua atoʻa, tē tohu atoʻa nei ʻoia e hiʻopoʻa i te tiʻaraʻa rave ʻohipa i te fare ʻoire nō Papeʻete, teie mai tōna mau manaʻo uiuihia e Sam Teinaore. Terā hāʻiriʻiri i ravehia e te mau pupu poritita atoʻa, nō te mea i faʻaroʻo nei ʻoe rātou i teie mahana, vau, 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 maitaʻi, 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 ʻia mana nā mai, moʻe, moʻe, moʻe. Te mea e ʻite vau, haere noa e faʻaroʻo ia rātou i terā mau tau nei. Teie mahana i tuʻu e parau e vau. E tāvini au nō te rave ʻohipa i teie mahana, e haere atoʻa e tāvini rātou. E te fā mātāmua, te faʻatītīʻaifaroraʻa i te parau nō te tute i ʻō nei. Terā hina teie atoʻa manaʻo e ʻōpani i teie ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I te pae o te haʻapiʻiraʻa, nō te pitiraʻa o te taime, ʻua tupu te tataʻuraʻa ʻōrero nō nā ʻahuru piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Pauro Gauguin, ʻua tītauhia rātou e haʻafaufaʻa i te tumu parau o te paura ʻātomi, ʻua ʻāpeʻehia rātou i teie poʻipoʻi nei i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ia Sophie Gebel, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai nō tātou e Mere Teato. 65 piahi tei ʻāmui i teie poʻipoʻi i roto i te ʻāua o te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te pitiraʻa o te tataʻuraʻa ʻōrero o te mau tuarua nō Gauguin. 10 noa rā tei tataʻu mai, 3 haere roa i 5 miniti te maoro o te ʻōrero. E hiʻohia tō rātou ʻaravihi i te ʻōreroraʻa, te faʻatiʻaraʻa, e tō rātou ʻanaʻanatae. ʻUa tāpeʻa mai mātou te parau nō te paura ʻātomi i Pōrīnetia, nō te mea e tumu parau faufaʻa roa teie, e nō te mea atoʻa, e hīroʻa atoʻa teie. Culture locale, justement. ʻŌrero mai rātou i mua i tō rātou mau hoa, tō rātou mau ʻorometua, e te tahi atu piahi mai iā Moevai, tei haru tere mātāmua i te matahiti i maʻiri. J'attends tout d'abord. Tāʻu e hiʻo te huru ʻōreroraʻa tā rātou e hōhora mai, te ʻohipa i tupu i te tau tāmatamataraʻa ʻātomi, e te ʻohipa teie mahana. E hiʻo atoʻa vau tō rātou huru mau, ʻia faʻahiti anaʻe mai teie tumu parau. Sensible à ces sujets-là. Parau mau, ʻua fifihia tātou. Teie nei rā, e tiʻa e hiʻo i tō tātou ananahi, mātou te ui ʻāpī, e nehenehe tā mātou e amo i te reira e haere i mua. Tāpaʻo faʻaʻite te nuʻu nei tō Pōrīnetia, e maraʻa iho ā ia mātou. I te pae o te ʻāpoʻoraʻa rahi, hōʻē rāveʻa teie nō te faʻaō o te mau taureʻareʻa i roto i te haʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa i tupu. ʻIa ʻite rātou e aha mau ā terā tumu parau hoʻi i te paura ʻātomi. E tiʻa atoʻa ia mātou, te mau poritita, ʻia tauturu i te mau ʻorometua haʻapiʻi i niʻa i terā tumu parau. Hora 11 i teie poʻipoʻi tē topa mai nei te faʻaotiraʻa o Manon Fagotin tei matara mai. Noa atu e ʻere au i te taʻata Tahiti, ʻua here au teie fenua, mea faufaʻa e faʻaʻite i te ʻohipa i tupu i terā ra tau, e ʻere i te mea tano. Noa atu ʻua tupu ʻē nā teie ʻohipa, ʻaita faʻahou e nehenehe e hoʻi mai i muri, e tiʻa rā e ʻāparau, ʻeiaha teie mau ʻohipa hape e tupu faʻahou. Répéter les mêmes erreurs. Je vous demande de réfléchir et de ne pas détourner le regard. Car la Polynésie mérite mieux que nous. Elle mérite la vérité. Elle mérite le respect. Elle mérite un avenir construit non pas sur le silence, mais sur la conscience. Je vous remercie. Ei tumu parau hopeʻa nā tātou nō teie pō, faʻahiti mai nā tātou i te parau o te tataʻuraʻa vaʻa USSP, nā te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, hau i te 300 piahi tei tāpapa atu i te pae tahatai nō Te Horo i Mataia, ʻua tupu te hoeraʻa vitiviti, e ʻua ʻume te hoeraʻa vaʻa i rotopū i teie mau ʻaito, haʻapāpūraʻa nā Ea Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Hoanui Atuahiva, e ʻo Désiré Teivao. E amo i te roʻo o te fare haʻapiʻiraʻa i niʻa i te pārahiraʻa mātāmua, ʻaita atu e fato teie mau piahi. Hau i te 300 rātou nō roto mai e 23 fare haʻapiʻiraʻa, tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi. E i te pae o te mau taureʻa tamāhine, raro mai i te 15 matahiti, ʻo Tevaiuta tei upoʻotiʻa mai i mua ia Paea. Mea au roa i te haʻamataraʻa tei muri roa mātou, maraʻa marū noa ai mātou, e noaʻa mai ai te tiʻaraʻa piti, ʻaita e rāveʻa tūraʻi faʻahou te faʻaineineraʻa nō te matahiti i muri. ʻUa ʻoaʻoa roa mātou i te manuiaraʻa, noa atu e ʻaita e faʻaineineraʻa, auaʻe te hoe nei mātou i roto i tā mātou mau pupu tātaʻitahi. I te pae o te mau taureʻa tamāhine faito 15 matahiti e hau atu, ʻua tupu te māereraʻa inaha mai te peu i roto i te mau tītiʻaraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai te fare haʻapiʻiraʻa Peata Iotefa i te taʻatoʻaraʻa o te mau hoeraʻa, i roto i te tuhaʻa hopeʻa, te fare haʻapiʻiraʻa Tetara o Maiʻo tei matara mai. ʻAita vau i manaʻo e upoʻotiʻa mai mātou, ʻua tāpeʻa noa mātou i tā mātou tare nō te tuhaʻa tītiʻaraʻa, tē hoeraʻa rā mātou, ʻo mātou tō mua, ʻua faʻaoti au e tāmarū riʻi, ʻia hoʻi anaʻe mai rātou, tūraʻi riʻi, nā ʻō noa ra i te pae hopeʻa, tūraʻi faʻahope. I te pae o te mau taureʻa tamaroa 10, faito faʻahiahia mau tā rātou i faʻaʻite mai, umeume te tuhaʻa hopeʻa i rotopū i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Tetara o Maiʻo e ʻo Taravao. I te pae hopeʻa ʻo Tetara o Maiʻo tei matara faʻahou mai, tāna taiʻo ʻati 1 minuti e 54 tetoni. ʻAita atu tā mātou e fā te upoʻotiʻaraʻa, ʻaita e taʻiraʻa i rotopū i te faito o te fare haʻapiʻiraʻa hoe e te mau pupu. Inaha ʻia tae te pae hopeʻa o te mau ʻaito teie e hoe nei, i roto i te mau pupu e te tāʻatiraʻa, e te ʻāmuitahiraʻa. Mea maitaʻi roa te faʻarevaraʻa i muri mai tāpeʻa i te pihaʻi iho i te mau hoa, e te pae hopeʻa, faʻahope roa nō te upoʻotiʻa. ʻAita te parau o te hoeraʻa i hope atu ra nō teie mau taureʻareʻa inaha, i te maha nō Māti rātou fārerei faʻahou ai nō te tataʻuraʻa mataiahoe, hoeraʻa vaʻa ātea teie. Terā e niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō roto maʻata i mai i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vaimiti Erlo e tāna manihini Lionel Guérin, ananahi pō nā Jantino Rua e rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē te aroha ʻia rahi iho mā, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.